ย่อมาต่อกันนะฮะนี่โอ้ยเหนื่อยเพิ่งไปรับรถมารถไปทำสี ถึงไหนแล้วเมื่อวานต้องถ่ายรูปเอาไปล้างที่ในเมืองนะแล้วก็2รอทุ่มหนึ่ง3เรื่องอันนี้ Strange Object เนี่ยของแปลกประหลาดของประหลาดเนี่ยไปเอาที่ในเมืองดูดิไปเมืองได้ยังไปเอาที่ร้านอะไรนะร้านรับจำนำโรงรับจำนำในเมืองอะไรแล้วเว้ยเฮ้ย Willow Creek โอเค I'm glad to see this place again. ดีใจที่ได้ William often took me here when I was just a little boy. ตอนเด็กๆวิลเลียมไปพามาเที่ยวบ่อย It's such a long time, but my memories are as clear as yesterday morning. How many years have I actually been your man? วิลเลียมเคยพามาเที่ยวตอนเด็กๆบ่อยๆแล้วก็มันรู้สึกเหมือนเพิ่งมาเมื่อวานตอนเช้านี่เองนะกี่ปีแล้วนะที่เราไม่ได้มาต้นวิลโล่ที่แห้งเหี่ยว It must be hundreds of years old. 100 กว่าปี It seems to be on the verge of dying. มีบันไดลงด้วยมีน้ำมีรังใน The น้ำ stairs for launching the boats. It will be easier to cross the river using the bridge. The stones of the steps are damp and slippery. หินลื่นบันไดที่ลงไปเวลาเรือมาจอดตรงนี้ A lot of filth is floating out. ขยะ You could be throwing things in it. ใครชอบเอาของไปโยนในแม่น้ It's locked. ำล็อกอีก I don't know who lives there. ไม่รู้ว่าใครอาศัยอยู่ข้างในนะแต่มันล็อกตรงนี้ไปที่ผับเดี๋ยวผับทุกผับนี่ไม่มีอะไรเลยเดินสำรวจชื่อเค้กแปลว่านี่ใช่ไหมเค้กเขาเรียกอะไรถังชื่อร้านว่า3 ถังร้าน3 ถังสำรวจถัง It's full of dirty water. มีแต่ Maybe น้ำสกปรก Harry puts it under the gutter when it's raining. It could use emptying. กล่อง It's empty. กล่องเปล่าว่างเปล่า Today's menu. Roe deer on cream. Wild boar shoulder. Gamekeeper style. Harry's wife always did cook well. เจ้าของน่าจะชื่อแฮร์รี่ด้วยนะทรีเกตแฮร์รี่ชื่อเดียวกับอะไรนะคนสวนเป็นของคนสวนหรือเปล่าไม่รู้นะดาว How many times have I seen this sign? I'm not sure. เดี๋ยวครับเราต้องไปที่อะไรนะเข้าไปสำรวจดีกว่าดูกับเด็กดูไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ทำเยอะก็ค่อยทำเคลียร์ไปทีละอย่างชื่ออะไรเหรอหนู Hi, what's your name? I won't tell you that. ฉันไม่บอกหรอก I must not talk to ฉันไม่ strangers. คุยกับคนแปลกหน้า Mum has forbidden me. แม่ห้ามไว้ So, will you tell me your name if I tell you mine? No, I don't know you. Have you got some sweets? มีของหวานบ้างนั่นไง Some chocolate? ช็อกโกแลตWould you like some sweets? Sure, เอาของไปล่อ that เด็ก would be great. Are they chocolate? I don't really know. ของหวานบ้าง My name is Samuel ที่ Gordon. สมัยโกบอล Will you tell me your name too? Well, why not then? ชื่อวิก I'm Vic. Do you know of anything interesting going on มี around อะไรน่า here? สนใจเกิดขึ้น I haven't been in this place in ฉั a นไม่ได้ very long มาที่นี่ time. นานแล้ว Probably not. มีอะไรเกิด Nothing ขึ้น much happens เ here. ยอะๆที่นี่หรอก This village is terribly boring, หมู่ you บ้าน know. ที่น่าเบื่อมาก I see. Can I go play again? Of course. Watch out for the windows. Yeah, don't worry. เราบอกว่าเด็กก็เลยบอกว่างั้นฉันกลับไปเล่นแล้วนะระวังไปโดน
หน้าต่างล่ะ Vic, ถามเด็กดิ have you ever seen the man in this picture? Let me see. No, I guess I haven't. โชว์รูปไปดู I เขาบ would อก have ว่าไม่เคยเจอ surely remembered that one. He looks pretty ดู stupid. โง่ๆนะจะจำได้ Why are you looking for him, Samuel? Are you related? You ญาติ had คุณเหรอ better watch your mouth. Come on, that was just a joke. เอาลูกอมให้เด็กอยู่แล้วเหรอเอามันให้ออโต้เองนะครับลูกอมหายไปแล้ว Clean towels from the kitchen, no doubt. ผ้าที่ตากไว้ Just laundry. เดี๋ยวนี้ก็มาแล้วเข้ามาเลยเผื่อมีอะไรให้ทำเฮนรี่แฮร์รี่คนต้องชื่อเฮนรี่คนชื่อแฮร์รี่จำผิดโปสเตอร์ An advertising poster. โฆษณา Harry has been collecting old posters like these. แฮร์รี่ชอบสะสมโปสเตอร์พวกนี้มาติดประดับ Good morning. สวัสดีครับ Hello, sir. สวัสดีครับท่านมีอะไรใหม่บ้างนี่ I haven't been here in a long ไม่ได้อยู่ที่ time. นี่มานานแล้ว What can you tell me about the manor? The Manor I'm not sure where to begin, but really, there isn't much in the way of news. ไม่มีอะไรใหม่มาก Hold on. เดี๋ยวนะ You seem familiar ดู to me. คุ้นๆนะเราเคย Haven't we met at the winter feasts? เจอกันที่วินเทอร์ No. ฟีสป่ะ I don't think so. But I do know you. แต่ผม See, รู้จักคุณนะ I'm pretty good with คุ้นมาก faces. เลยอะหน้าตา How about last month during the vintage? Is that it? Listen, Yeah, I know. You probably owe me something and aren't comfortable with my having recognized you, right? I owe you nothing, Harry. ฉันไม่ได้ติดหนี้อะไรคุณ Say, Harry. แฮร์รี่ Tom, this young lad here is calling me Harry, but he says he doesn't know me. ทอมไม่ชื่อทอม Don't let him annoy you, sir. He's been trying that on strangers for as long as I remember. Is there a problem with the fact that I want me money back? There wouldn't be any if you weren't making those debts up. Bah! Indeed. You're the right one to say that. Should I show you your last month's bill? Right, calm down. I was just advocating this young fellow here because he's a stranger and he doesn't know those tricks of yours. Okay, I've had enough. One more word and you're not getting a pint of water on credit. Or, let me tell you what. I'll pour you nothing until you pay off the whole debt. Come on, Harry. Don't be a คุยไป cheapskate. คุยมาทวงหนี้ Listen, if you let me finish, I'll tell you who I am. Sounds great. I'm listening. I am Samuel Gordon, the son of Randall Gordon Oh, you're of Randall. Castle Blackmirror. Why didn't you say so right away? Well, I tried to, but you wouldn't actually let me speak. Okay, well, that gives things a nice twist. A Gordon is always welcome here. So, what can I get you? Today, we have smoked venison on the menu, along with a No good problem. staff beer. No, thanks. No Maybe problem. later. I'd like to ask a couple of questions, though. Oh, sure. เราก็คุยกับแฮร์รี่ก็บอกว่าฉันคุ้นหน้าคุณอะไรเงี้ยก็พยายามแบบว่าคุณเคยติดหนี้กันแน่นอนเลยแบบไม่ยอมบอกชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็คุยกับคนนี้ก็บอกว่าอย่าไปเชื่อแฮร์รี่ชอบใช้มุกนี้ประจำเลยอะไรเงี้ยแฮร์รี่ก็บอกว่าคุณอย่าพูดมากเลยฉันจะคิดตังค์ไอ้ที่คุณกินแล้วก็เซ็นฉันไว้เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่างั้นเราก็บอกชื่อไปครับซามูเอล กอร์ดอนลูกของเรนดอน กอร์ดอนแฮร์รี่ก็เลยบอกว่ามีอะไรให้ช่วยกันบอกเลยนี่จำได้แล้ว Harry, until what time are you open? Well, that depends, but usually late into the night. You see, I don't sleep much, and when I'm not doing something, I'm usually pretty bored. But not many folks show up so late, do they? I usually play cards with Tom here, or I play chess with myself. Oh, you play chess? I'd say I've learned to play well during all those long nights. Let's play together sometime then. Sure.
แล้วก็ถามเกี่ยวกับผับครับแบบว่าปิดกี่โมงบอกว่าก็ปิดดึกๆเพราะว่าแฮร์รี่เป็นคนนอนน้อยก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรกลางดึกก็เปิดอย่างนั้นแหละเราก็บอกว่าต้องไม่เห็นคนก็ไม่มากเลยทำไมปิดดึกแฮร์รี่ก็บอกว่าปกติเขาก็เล่นไพ่กันเนี่ยทอมไม่ก็เล่นหมากรุกคนเดียวเราก็เลยบอกเล่นหมากรุกด้วยเหรองั้นว่างๆมาเล่นด้วยกัน I remember William bringing me here. จำได้ว่าวิลเลียมเคยพา So do I. ผมก็ He was จำได้ a serious poker player, you know. Incredibly lucky with the cards. He would totally clear us out, but then he would return everything. Yeah, he was a nice bloke. That's a real shame he stopped coming here. แต่ยังไม่รู้ข่าวอ่ะ Why? Who knows? We were all on good terms. But the last 6 months, he didn't show up once. Well, it's a bit of a distance, and at his age. Nah, I wouldn't say that was the reason. William was always a tough old gent. I'll tell you something, though. They say he wouldn't even come out of the castle, and instead locked himself away in the old tower to study some old volumes and stuff. Where did you hear that? Well, I told you, I hear things from time to time. What else have you heard? Nothing. But maybe Mark knows something. มาร์ค He used to help out in the manor garden. Where can I find him? He would normally be here by now, so he's probably not going to turn up today. Never mind. I'll ask him some other time. As if William was hiding something. I have to know more about the last months of his life. ถามอะไรเกี่ยวกับผับอีกนะครับถามว่าตอนเด็กๆเคยวิลเลียมเคยพาเขามาที่นี่บ่อยๆจำได้ไหมก็บอกจำได้วิลเลียมเป็นนักโป๊กเกอร์เล่นโป๊กเกอร์เก่งมากเลยแบบมาถึงก็กวาดตังค์ไปหมดเลยทุกทีแต่หลังๆก็ไม่มาแล้วเหมือน6 เดือนก่อนได้ข่าวว่าเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในทาวเวอร์ศึกษาอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะสงสัยเราก็บอกสงสัยคงจะแก่แล้วมั้งแบบระยะทางเดินจากปราสาทมาที่นี่มันก็ไกลอะไรนะเฮร์รี่ก็บอกว่าไม่หรอกวิลเลียมแข็งแรงจะตายมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยอะไรเงี้ยลองไปหาถามมาร์คดูมาร์คเคยไปช่วยทำสวนอย่างเงี้ยเคยไปช่วยจะไอคนสวนเฮนรี่ช่วยเฮนรี่ทำสวนอยู่หรือไม่ก็ตอนนั้นมาร์คก็ทำสวนเองหมดแล้วนะข้างในไม่มีอะไรถามมาร์คดูอ๋อใช่คลิกเลยวันนี้เราถามเกี่ยวกับปราสาทก่อน Harry, what's new in the village? Things happen, but there isn't much news. How should I understand that? Well, I hear a lot of gossip, but nothing worth mentioning. You see, we all know one another here, so nothing's too interesting. Maybe that's going to change now. Yeah, I'll let you know when it does. ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นแถวนี้ก็บอกไม่มีอะไรมากก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณกระทำ Hello. สวัสดีครับ Hello ผมกินเบียร์อยู่ Hello. Fisherman related out of curiosity คืออะไรทำไมอย่าสงสัยอ่ะ How long have you been sitting here? นั่งนี่อยู่ A นาน few hours, I guess. Why do you 3 want to know? ทำไมอ่ะ That's my way of saying hello, I guess. ผมแค่อยากทักทายกันเฉ okay. ย I've been Yeah, here that's for it. 2 or 3 hours. ๆต้องการชั่วโมง I've got nothing to do today. ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ Why don't you take a chair? นั่งด้วยกันสิ No, thank you. ขอบคุณครับไม่ Maybe หรอกครับ some other time. บางทีคราวหน้าถาม How นี่ long have you owed Harry money? That's my business, not yours. มายุ่งเรื่องของฉัน Or do you want to pay up หรือ for คุณจะ me? จ่ายให้ผม Should I? Well, I overheard your conversation about old Sir William. Do you know anything that might be interesting to me? Maybe I do, maybe I don't. มันจะให้ My จ่ายตังค์ memory ให้ is fogging up. It's probably the thirst, you know. Oh, I see. I know where he's coming from. I'll pay off his debt, and then I'll ask again. แล้วก็ถามรู้มันบอกว่ามันนะรู้อะไรเกี่ยวกับวิลเลียมได้ยินเราคุยกันเนี่ยทอมเนี่ยน้องก็บอกว่าแต่จำอะไรไม่ได้สงสัยผมจะหิวน้ำอะไรประมาณนี้เราก็ลองใช้ตังค์ให้ใครให้แฮร์รี่
แฮร์รี่เช็ดแก้ว Changed your mind about the dinner? My Mary makes some wonderful meals. Everyone around here will tell you that. I believe you. I'm just not hungry yet. I would like to ask a couple of questions, though. Okay, feel free. บอกผมเปลี่ยนใจจะมากินข้าวที่นี่ใช่ไหมดินเนอร์ที่นี่เมียผมทำอาหารอร่อยคนแถวนี้ก็รู้ยังไม่หิวเท่าไหร่ Will you change your mind about that debt of Tom's? It's partly my fault, you know. I'd be glad to, but then he wouldn't pay it off next month either. They say he who doesn't pay should not drink. Well, there is some truth to that. เราจะจ่ายตังค์ให้ I have decided to pay off Tom's debt. But why would you want to do that, Mr. Gordon? I just want to. ผมแค่ต้อ Could งการ you sum it up? ช่วยรวมให้หน่อย Okay, ว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ as you wish. At Okay. 17 pounds. 17 ปอน All ด์ right. โอเค Here. ตั้งเลยจ่ายตังค์17 พาว Well, I've no idea what Tom might have promised you, but you better not believe อย่า him. ไปเชื่อเขามากเหมือนกัน That's none of your business. ไม่เป็นไรครับ So, what is his bill like now? All clear. บิน Good. เคลียร์แล้วเคลียร์บินคิวบิน เคลียร์บินให้ทอมมาคุยกับทอมต่อ What do you want from me? I'd just like to ask about something. All right. ผมจ่ายหน้า I ให้ have หมดแล้ว done นะ what you have asked. Now it's your turn. ตาคุณแล้ว Right, I heard you. I guess you have done me a good turn. So, what do you know about William? I'll tell you what I've heard. Nothing more, nothing พูด less. เฉพาะที่ได้ยินมาเท่านั้น I'm listening. People have said that from time to time, Sir Sir William. William would go to the vicarage วิกเตอร์ at night. วิกเตอร์คืออะไร That's all? แค่นั้น What's so strange about him going to church? เชิร์ต Nothing much, I'd guess, if it hadn't been late after midnight. Oh, that is strange indeed. Just ask the gravedigger or the vicar. They both saw him. But don't mention me if you decide to go see him. They needn't know that I told you anything. Oh, thank you. แต่ว่าเซอร์วิลเลียมชอบไปที่โบสถ์ใช่ไหมฟิกเกอร์ที่เชิร์ตกลางคืนประจำเลยให้ไปถามอะไรวะคนฝังศพเครปติกเกอร์หรือไม่ก็วิกก้าแปลว่าอะไรเด็กดูก่อนแป๊บเดียวนะวิกเกอร์แปลว่าวิกเกอร์แปลว่าที่อยู่ของพระคริสต์นะฮะวิกก้าก็จะแปลว่าพระคริสต์ใช่ไหมถามเรื่องอื่นมาร์คคือคนที่แฮร์รี่ให้เราไปคุยด้วย I need to speak with Mark. You probably know each other. Yeah, we've known each other for years, but he's not here today. Do you know where he works? ทำงานที่ไหนรู้ I would like to go see him. ผมอยากจะไปเชิญ Mark only works when he must. He hasn't got a permanent job. ไม่ได้มีงาน But เป็นการ try old Murray or Herman. He does something for both of them from time to time. มาร์คทำงานให้เฮอร์มันน่ะหมู่บ้าน Tell me, is anything interesting going on in the village? Here? No. In fact, I don't remember anything interesting ever happening around here. In Willow Creek, nothing ever changes. บอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับหมู่บ้านแถวนี้บ้างแบบมีข่าวเลยบ้างไม่มีอะไรเลยที่วิลโลครีกนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ่อย So, how's it going? ๆเป็นไงบ้าง All right, I guess. Why don't you take a chair? I'm a little short on time. Some other day, perhaps. ชวนนั่งกิน Never mind, I'm used to drinking alone. ฟิชเชอร์แมน I saw a fisherman on the shore on my way here. Do you know him? รู้จักครับป่ะ Oh, Jim? อ๋อจิมมาเหรอ Of course I know him. He's my uncle from my mother's side. Is he always sitting there, fishing? เป็นอา He appears to have been Nah. sitting there the whole day. Yeah, he's the most patient person I've ever known. He spends hours on that pier just sitting. I wouldn't last a single hour, you know. บอกว่าชื่ออะไรนะจิมป่ะเมื่อกี้ลืมชื่ออีกแล้วโอจิมเป็นน้าเป็นญาติฝั่งแม่นะครับแล้วก็เป็นคนที่
อดทนมากเลยนั่งได้เป็นวันเลยฉันนี่นั่งชั่วโมงเดียวก็ไม่ไหวแล้วนั่นนะคุยกับมาร์คไวกอนรถม้า KDM Transport Services. KDM Transport It's Services probably used for carrying beer kegs. ถัง The เบียร์ lids are firmly shut. These are certainly still full of beer. เบียร์อยู่ไหน The Black Bison, Harry's own production. ชื่อเบียร์นะรถไบเซนสะพานไหนว่าคนตกปลาไม่ขึ้นเห็นเลยเรือพันช์อะไรเรือ It has several small holes in its side. It's not likely used by anyone anymore. เรือชนิดหนึ่ง It has several small holes in its side. มีรู It's not likely used by anyone anymore. ไม่มีใครใช้แล้วคลิกขวาไม่ได้เนี่ยพาวช็อปเจอแล้วลงจำน The door is locked. ำล็อกเอมีป้ายอยู่ There is a sign that reads, I'll be right back. เดี๋ยวกลับมา Murray. เมเร่ร้านของเมเร่ Who knows if it hasn't been hanging here for a week already. ใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะอะไรนะติดป้ายนี้ติดไปเป็นอาทิตย์แล้วก็ได้ Various objects, porcelain statues, gold watches, breastpins, พวกของที่โรงรับจำนำ mostly trinkets. มีเรื่องแปลกมีแต่ของแปลก There's nothing interesting there. ๆเดี๋ยวน่าสนใจถังขยะ Old cardboard boxes, damp from the rain. This is probably where Murray throws out what he no longer needs. อาจจะแบบว่าทิ้งของที่ไม่ต้องการลงในถังขยะลูกคลิกจากวิลโลคลิกตูเปิดได้เนี่ย The shop is closed. ตูปิดนะครับคลิกขวาไม่ได้ทางเข้าตรงนี้ทางเข้า entrance เข้าไปไหนวะ Private house. บ้านคนเข้าไปเลยเข้าประตู No one is answering. ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ The door is locked. ไปเปิดบ้านชาวบ้านเนี่ยประตูก็ล็อก Perhaps no one is home. ไม่มีใครอยู่บ้านทางเข้าบ้าน Davison, William's friend and lawyer, lived here. He moved away a long time before Catherine died. He always said he wouldn't be able to do much around here as a lawyer. He decided to move to Berkeley with his family. I have not heard of him since. บ้านทนายเก่านะครับเพื่อนของวิลเลียมย้ายออกไปตอนที่แคทเธอรีนตาย I have no clue as to who lives in Davison's house today. ไม่รู้ว่าใครอาศัยอยู่แล้วตอนนี้ I have no reason to go. ไม่มีประโยชน์เลยที่เข้าไปบิลดิ้ง The old fish market. I remember when old Mr. Fenton ต died. ลาดปลา There เก่า was no one to take care of the fish market. I don't know what is there now, and I'm not interested. ไม่สนใจอะไรตลาดปลาเก่า 10 minutes to 2. The time is not correct. It probably doesn't work at all. มันเสียแล้วอ่ะ It's นาฬิ broken. กาแต่นาฬิกาพังแล้วก็ไม่มีกลับไปที่โซนผับโซนผับมีทางก็ไปไม่มีโมเร่ไปไหนโมเร่เจ้าของโรงรับจำนำไปไหนพวกนี้จะรู้ก็ได้ผมถามดูตอนนี้คนตกปลาไม่ได้คุยด้วยเมื่อกี้ไม่ได้คุยคนตกปลาไปคุยกันคนตกปลาอยู่ที่ท่าน้ำ
Excuse me, may I speak with you? ขอคุยด้วยนะครับ Sure you can, young man. แล้วพ่อหนุ่มถามเกี่ยวกับปลา So how is it going เป็น today? ไงบ้างครับ I'm going to catch a big one today. จะจับตัวใหญ่ได้ I ไหม hope. ฉันหวัง If ว่า only it will rain. You mean because of the fish? Have you caught anything yet? Not a scale. My luck was much better yesterday. เมื่อวานดีกว่า Fish นี้ are too smart. They won't go out of water. Well, I'm not surprised. Heh, I had a very nice one on the hook a while ago, but it managed to slip away in the last second. I dragged it in as far as the pier, but then it snapped my line. The biggest and oldest ones are truly cunning. They get tangled in the seaweed at the bottom, and then wait until you snap the line yourself. Why don't you fish further out in the river? My old boat has too many leaks. Besides, I enjoy fishing this way better. จับได้ตัวใหญ่แต่มันก็หนีไม่ได้อะไรเงี้ยเมื่อวานโชคดีได้หลายตัวสงสัยวันนี้ยังไม่ได้เลยเลยแล้วก็ปลายิ่งแก่มันก็ยิ่งฉลาด How are you? Have you stopped for a talk? I'd like to ask you a question. I need something from the pawn shop on the other side of the river, but it's closed. Yeah, that's possible. Have you any idea when Murray opens the shop? จะกลับมาเปิดร้าน No, มัน I haven't. I don't care what he does. ไม่สนใจว่าเขาจะทำอะไร Good luck to you. I have to go now. Thanks. ไม่ได้มีประโยชน์อะไร I hope it will start raining อยากให้ฝน soon. ตกว่าปลาจะได้ออกมากินเบ็ดต้องลองไปถามให้ขับดูแล้วกันถามวิกดูก่อนเผื่อวิกรู้อ้าวอ๋อนี่ตกใจ Vic, have you seen Murray เห็นมาเท่ today? ไหมวันนี้ His shop is ปิด closed. ร้านปิดอ่ะ Why should I care about his shop? ไม่ต้องมาสนใจร้านนั้นด้วย Is ทำไม there a อ่ะ problem? ปัญหาอะไรหรือเปล่า Well, that old man doesn't like me เขา hanging ชอบให้ฉัน around ไป that ยุ่ง shop เกี่ยวกับ of his. ร้านมาก Or แต่ร้าน rather around those glass cases. I've got no idea ทำไม what ต้องผิดอะไรมึงเตะบอลไง I may have one. เออ Oh, I do remember seeing him leave this เมื่ morning. อเช้าเห็นออกไป Do เมื่อ you เช้า have an idea when he will be returning? มึงไม่จะกลับมาเมื่อไหร่ Judging by how he shopped himself up, he must have gone into town. ไปที่เมือง So he's probably not going to return before tomorrow. พรุ่งนี้จะไม่กลับมาคืออาจจะกลับมาพรุ่งนี้มันก็บอกว่านั่นไง What was that? What's this here? A ball? Vic! I know it was you, and I know you can hear me. Just you wait till I catch you. I'll beat you within an inch of your life. Ah, damn. Now I'll have to clean up all this mess. I suspect Vic is not going to show up for a while. วิ่งหายไปแล้วเข้าไปในเมืองเมอร์เร่เข้าไปในเมืองลองถามพวกนี้ดู What'll it be, sir? I'd like to ask about something. Sure, go ahead. I came upon a closed pawn shop. Is it ever open? มันเคยเปิดหรือเปล่า Sure. Old Murray would never close เมอ the ร์เร่ shop ไม่เคย without ปิด a ร้านเลย reason. นะ He probably ถ้า had ไม่ to มีเห leave. ตุผล Some business of his own, no doubt. You don't speak well of him. Not many do. Everyone knows he's an old sly boots. The only thing he cares about is cheating people in that old junk shop. What would you expect from an old cheapskate? แล้วก็ถามว่าเขาเปิดร้านบ้างหรือเปล่าบอกเปิดถ้ามีอะไรทำเขาก็เปิด ถ้าไม่มีธุระอะไรเขาก็เปิด ก็เหมือนพูดเหมือนกับว่าอะไรนะ ไม่ค่อยชอบอ่ะนี่ก็บอกว่า ก็คิดดูแล้วกันใครจะไปชอบคนที่แบบว่าโกงคนอื่นด้วยเปิดร้านขยะแล้วโกงหาเงินจากคนอื่น Hello, sir. Will you sit down? No. No, I really can't. Maybe some other time.
Never Okay. mind. I'm used to drinking alone. Later then. See you. คุยอะไรไม่ได้น่าจะต้องเข้าไปในเมืองเนี่ยไปแล้ววอร์มฮิลขึ้นโบสถ์ดูที่โบสถ์ครับ The Warm Hill Parish. เป็นโบสถ์ที่ตระกูลเราสร้างขึ้นมาใช่ไหมได้ยินเสียงขุดอยู่ฝั่งเนี้ยเดินมาได้ไหมเข้าประตูได้เข้าโบสถ์ได้เนี่ยเกมดิกเกอร์เป็นขุดหลุมศพ Good afternoon. Have you time for a little talk? มีเวลาคุยกับผมไหมครับอัปเตอร์นูนแล้ว I never hurry anywhere, unlike everyone else around here. I'm interested in learning about the parish and this cemetery. I think you're the right man to ask. Maybe. I've been helping Father Frederick for many years now. I know the names on all the graves. รู้จักชื่อหมดทุกคน What do ที่ you โดน want ฝัง to know? คืออะไรอยากรู้ไหมอยากรู้เกี่ยวกับวอร์มฮิลพาริช Tell me, how old is this parish? No one knows how old exactly, but this cemetery and church are much older than anything in the neighborhood. A long time ago, they used to bury heretics here. They say there's a system of corridors under the cemetery where the souls of the innocent wander looking for a way out. You know, I've seen quite a lot all these years here, but... For instance? Well, it was a long time ago, but some years back I heard something like the voice of a child in the distance. It was moaning and singing verses. At first I thought it was just an illusion, but then I could no longer contain my curiosity and went outside to have a look. I followed the sound of the voice, but the closer I got, the less audible the voice became. Maybe it was just a child playing nearby. 2 hours after midnight? I don't think so. Plus, look around. There are graves far and wide. But that's past now. I have no idea what it was, and I do not want to know. I don't even know why I'm telling you this. Have you heard the voice again, or anything similar? I've already told you enough. Don't tell anyone about this. I don't want to look like an old fool. ถ้าเป็นคนไทยนะเชื่อกันแล้วเดี๋ยวมันบอกว่าที่นี่เป็นโบสถ์ที่มันสร้างมานานที่สุดในละแวกนี้คือโบสถ์อยู่ก่อนและหมู่บ้านมันอยู่ที่หลังแล้วก็ฝังพวกนอกศาสนาฝังมานานแล้วก็อยู่มาคืนนึงก็เคยได้ยินเสียงเด็กร้องเพลงกันกลางดึกหลังเที่ยงคืนเดินไปดูพอยิ่งเดินเข้าไปใกล้เสียงก็ยิ่งค่อยๆหายไปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยอย่าไปบอกคนอื่นแล้วกันก็คนอื่นหาว่าผมเป็นคนโง่ถามเลยหลวงพ่อเฟรดริก You said you have known Father Frederick for many years. What can you tell me about him? Father Frederick is the best man I know. ผู้ชายที่เคยรู้ He จัก took me in when I was orphaned เป็นพ่อเฟร and ดริก raised me as his son. For They can that I will be follow. grateful to him for the rest of my life, and I will be around to help him as long as I am able to. But if you want to talk to him, you will have to wait until he returns from the neighboring manor. I see. Thanks. บอกหลวงพ่อเฟรดริกเป็นคนดีที่สุดเท่าที่ผมรู้จักรับผมมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กผมเป็นเด็กกำพร้าที่ผมก็เลยอยู่ช่วยเขาตอนนี้อยู่ช่วยงานในโบสถ์ Tell me, what is your name เป็ actually? นชื่ออะไรนะ Mine? No one calls me anything other than ไม่มีชื่อแค่ Gravedigger. บอกว่าคน Father Frederick's Gravedigger. And I don't mind if you have questions about it. It's true anyway.
And you are a Gordon, right? กอร์ดอนใช่ไหม Yes, Samuel Gordon. So you're the grandson of old Mr. ห William? ลานของวิลเลียม Yes, I saw you at the funeral. จะเห็นที่ of ที่งานศพ course. Did you know William? No, not personally. รู้จักวิลเลียมไหม I would see ไม่ him รู้จัก from งานส่วน time ตัว to time, though. He used to go inside the church. How often? มาบ่อยไหมมา Not บ่อย that often, but when he did show up, he was always in a hurry, as if he knew he didn't have much time left. Did he ever speak with you? เคยคุยกันหรือ No, เป I ล่า told you I did not know him well. But he would speak with Father Frederick, wouldn't he? You will have to ask Father that yourself. I will. Thanks. บอกว่าวิลเลียมมาที่นี่บ่อยๆแต่ไม่เคยคุยกับเคลฟดิกเกอร์เป็นการส่วนตัวคุยกันแต่หลวงพ่อมาแล้วทำท่าเร่งรีบเหมือนกับรู้ว่าเวลาเขาเหลือน้อยแล้วคุยกับวิลเลียม I've heard that you sometimes saw William come to the vicarage late at night. มา Is that true? Who told you that? That's not important. So is it true? I don't care to talk about it. I don't want to look for problems. Whatever you tell me will stay just between us. It's not like I think I can trust you, but since you're a Gordon, I'll tell you what I've seen. Everyone who knew old Sir William thought he was a bit of a madman. Please don't get offended. And later, when he refused to see anyone, the gossip began floating about. I'm telling you this so that you know I'm not making up what I'm going to tell you next. Go on. I first saw him here some 6 months 6 เดือนที่แล้ว ago. เห็นมาที่นี่ I was sitting in my cabin, about to กำลัง go จะ to เข้านอน bed. I saw a light. เห็นแสง It was someoneคนเดินมาที่โบสถ์ approaching the church. In the 20 years that I've been working here, no one has ever come here this late. So I went outside to check out what was going on. I saw a figure concealed in a dark coat walking among the graves. He was looking for something, his head down to the ground. Was it William? At that moment I had no idea who it was. I couldn't see his face in the darkness. He spent some 20 minutes there, going round, mumbling something. What was he saying? Well, I observed him from a distance. It wasn't audible. So what happened next? The church door opened, and he made for it right away. I cautiously followed him. Father Frederick was standing in the doorway. It seemed as if he was expecting that person. หลวงพ่อรออยู่ It was only then I realized it was Sir William, because I was close enough to recognize his voice. He and the father had a long conversation then, and Sir William was waving his hands vigorously about during most of it. They finally went inside, and that is all I saw. Do you know anything more? I never stick my nose in other people's business. Thanks for telling me this. I only told you because you're Sir William's grandson. Now leave me alone. I have to finish my work here. Why was William meeting with Father Frederick in the middle of the night? สรุปว่ากำลังจะนอนก็เห็นแสงไฟมาด้อมๆมองๆแถวไอ้เนี่ยหลุมศพอะแต่ดูไม่ออกหรอกว่าเป็นใครเพราะมันมืดสักแป๊บนึงก็เห็นประตูโบสถ์เปิดออกมีหลวงพ่อเหมือนหลวงพ่อรออยู่รอคนนี้อยู่คนนี้ก็เดินเข้าไปคุยกับหลวงพ่อแล้วก็นี่ก็เลยสงสัยก็เลยเดินตามไปดูตามไปได้ยินเสียงก็จำได้ว่าเป็นเซอร์วิลเลียมได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงก็เลยจำได้ว่าเป็นเซอร์วิลเลียมนั่นแหละแล้วเราก็ถามว่าแล้วเห็นอะไรไหมมันก็บอกว่าฉันไม่อยากไปยุ่งเรื่องของคนอื่นถ้าถามเรื่องบวช May I have a look inside the church? You have to wait for Father Frederick to return. The church is going to stay locked until then. But you can open it, can't you? It doesn't matter. It's going to stay locked, as Father Frederick ordered. โบสถ์ล็อกไว้จนกว่าหลวงพ่อจะกลับมาเฟเดริกกลับมาเราก็ถามว่าคุณเปิดได้ไหมล่ะมันไม่สำคัญหรอกเพราะว่าอะไรนะจนกว่าหลวงพ่อจะกลับมาถึงจะเปิดให้เป็นคำสั่งของหลวงพ่อ
The church is locked. ล็อกอยู่ทางไปเห็นไหมไม่มีทางนี้ไปอีกหมดแล้วนี่ประตูไม่มีหายไปกันหมดนะหลวงพ่อก็ไม่อยู่ไอ้เมอร์เร่ก็ไม่อยู่ เข้าทางนี้ได้ไหม The main entrance is closed and only opens on Sundays. I've got to use the side entrance. ใช้อินทันก็ล็อกไงก็ยังคลิกได้อยู่ลืมบอกเดฟดิกเกอร์ก็บอกว่าที่เล่านี่ก็เพราะว่าเห็นว่าเราเป็นหลานของวิลเลียมเลยเล่างั้นก็ไม่บอกใคร The church is locked. ล็อกอยู่ I don't want to talk to anyone. So goodbye. ไม่อยากคุยกับใครแล้วเสียงการ้องกากามไปที่ด้านหลังที่ฝังศพด้านหลังมีอะไรต้นไม้เก่าแก่ Its branches are stretching over the graves. กิ่งก้านสาขาแผ่ขยายเลยครอบคลุมพวกหลุมศพมีหลุมศพหินเรฟสโตนคือหินจารึกชื่อ The names carved in stone are no longer legible. ชื่อที่เขียนไว้มันอ่านไม่ออกเลยเสียงเมื่อเก่ามากนี่ไงวิลเลียมเกรฟเขาเรียกอะไรที่ฝังศพของปู่วิลเลียมการ์ดอน1981 William will rest in this cold grave forever. I will William find the out Fountain. the whole truth, even if I go through hell for it. ไม่ว่าฉันจะตกนรกฉันจะฝ่าเข้าไปในนรกเพื่อหาคำตอบนะครับหาความจริงให้ได้พูดเป็นไหน One of the crypts of our family. I don't even know who's buried in it. คริปแปลว่าอะไรคริปแปลว่าเหมือนเนี้ยเป็นโกรธใช่ป่ะที่ฝังศพของตระกูลไม่รู้มีใครฝังอยู่บ้าง The tomb of Jeremy Gordon. เชนเนอรี่ก็เดินตรงฝั่งนี้คำศัพท์มีทูมมีคริปมันจะไม่มีคลิกขวาไม่ได้เลือกto the church กลับไปที่โบสถ์ประตูไม่มีอะไรโอเคโบสถ์ปิดจะกลับไปที่โน้นยังไงกลับไปที่หมู่บ้านยังไงเรียใช่ต้องใช้นี่ I can't leave now. I can't leave now. นี่ไม่ได้จะกลับไปไม่ได้ทำไมEnter the church. The church is locked. ก็ล็อกอยู่เลย
แล้วกลับไปได้ทำไมไอ้แกรีบนาวอ่ะ May I disturb you? ขอรบกวนนะครับกดอยู่กด Not for long. I've got a lot of work to do. อย่านานก็แล้วกันเนี่ยผมมีงานต้องทำฟาเตอร์แคทอลิก Has Father Frederick returned yet? หลวงพ่อกลับมายัง No, he hasn't. ยังเลยครับ It's a long journey from Windshire. He won't be back until tomorrow. ไม่กลับมาพรุ่งนี้ Tomorrow. พรุ่งนี้นะ I'd like. You'd like to go inside the church, but I already told you about that. Now go. I have to finish this before dusk. น่าจะทุ่มแล้วเนี่ยใช่ไหมนาฬิการ้องแล้ว6 โมงหลวงพ่อจะกลับมาพรุ่งนี้นะฮะ It's 7 o'clock. นั่นไง7 I o'clock should return to the main gate. กลับไปที่เมน If เกต Herman is true to his word, his man will be waiting there for me. ทุ่มหนึ่งแล้วต้องกลับไปเอาของนี่เจอแล้ว You must be Dr. Herman's man, is that right? I'm not Herman's man. I just work for him from time ไม่ to ใช่คนของ time. เออร์แมนแค่ทำงานให้ You're Samuel Gordon, ใช่ไหมพอดอน aren't ใช่ไหม you? I've got something ฉัน to มีของมาส่ง deliver. Yes. Please give it to me. Yeah, why not? I don't care who you ผม are ไม่สน anyway. ใจคุณเป็นใครก็ I was supposed to give this package to whoever came to this gate at 7. That's when my job is over. Take it so I can go. Hold on a minute. Are you Mark? มาร์ค That's me. Why? Harry said you had worked in our garden. A couple of times. เค So ยทำงานที่สวนเรา I'd like to ask you about William อยา Gordon. กถามเกี่ยวกับวิลเลียม What can you tell me about him? nothing. ไม่มี I barely knew him. ไม่ค่อย I รู้จัก just เขาหรอก worked in the garden. ผมทำงาน I'm ใน in สวน a hurry. Do you want anything ฉันรีบอยู่ else? มีอะไรอีกไหม No thanks. ไม่มีอะไร Good. See you around. เจอกัน Bye. I hope I'll find what I'm looking for. เอาของมาส่งมาร์คนะฮะเรารู้ว่าเขาทำงานในสวนก็เลยถามว่ารู้จักวิลเลียมเขาบอกว่ารู้จักเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรใส่กล่องมันแล้วคลิกขวา There's only a watch and a Mi few nalika. trinkets in it. แล้วก็อะไรนะทริกเก็ต I'll open it. เปิดดู William made a remark of some kind here. มีอะไรนาฬิกามีแผ่นกระดาษเล็กๆแผ่นกระดาษ To my forgetful head, the path to the key begins in the library, on my work table, hidden away under the blue curtain of unwritten words. บอกว่า ทางที่จะไปหากุญแจเริ่มต้นที่ห้องสมุดอะไรวะห้องสมุดอยู่บนโต๊ะทำงานซ่อนอยู่ใต้ม่านสีฟ้า of unwritten word คำที่ไม่ได้เขียนซ่อนอยู่บนม่านสีฟ้าของคำที่ยังไม่ได้เขียนม่านสีฟ้าของคำที่ยังไม่ได้เขียนผมแปลตรงๆเลยไปดูในห้องสมุดกันเถอะเริ่มมาแล้วนะฮะในที่มีอะไรบ้าง Gold pocket watch. Beautiful handiwork. Pocket watch ห้องสมุดไปดูห้องสมุดกันม่านสีฟ้าของคำที่ยังไม่ได้เขียน unwritten but blue curtain หมอไม่อยู่แล้วนะข้างโต๊ะทำงานบนโต๊ะทำงานนี่ไงอิงเวล There's a button under the inkwell. Hey, I'll Boom. try to press it. มีห้องลับด้วยเราไม่ห้องลับที่เก็บของลับปุ่มตรงนี่หมึกที่ใส่หมึกอะไรนะโถหมึกโถไอออนอยู่ตรงนี้
Secret Cabinet ช่องลับ There's a box of some sort. I'll take มี it. กล่องอะไรสักอย่างฉันจะเอามันมาอ๋อนี่ไงไอ้กล่องนี่ไงดาวเคราะห์กล่องดาวเคราะห์ Miniatures of the planets of the solar system, carved from hardwood. เป็นจำลองโลกจำลองดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ Miniatures of the planets of the solar system, ทำด้วยไม้แข็ง carved from hardwood. ทำจากไม้แข็งก็ลองไปดูที่นั่นแหละโลกเมื่อกี้ลูกโลกที่เราสงสัยตอนแรกใช้ของเรียงไว้แล้วทีนี้แหละรู้ว่าโลกอันที่3 1 2 3โลกต้องไปดูระบบสุริยะดาวอังคารดาวศุกร์ดาวนี่ดาวล้วนๆนี่ดาวอังคารป่าววะสีเขียวนี่ดาวอะไรดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวพฤหัสก็อยู่ที่ไหนดาวอังคารสีเขียวป่ะสีฟ้านี่แหละพลูโตคลิกขวาเก็บรู้แต่ว่าโลกมันอันที่3ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าไหนดาวอังคารดาวพฤหัสอะไรไงหรือต้องเรียงตามนี้ดูดิถ้าเรียงตามนี้อยู่นอกนี่อันที่2อันที่3 4วงที่4วงที่5โลกที่6น่าจะเป็นอันนี้ที่7อันนี้วงที่8อันนี้วงที่9อันนี้มีปุ่มไหนกดแล้ววะไม่มีปุ่มไหนกดเดี๋ยวไปหาชาร์ตระบบสุริยะกันดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะโลกก็อยู่อันนี้นะโลกอันที่3นี่จะไปดูอาทิตย์ก็จะเป็นโลกแต่เราไม่รู้จักดาวอื่นเลยไงอังคารแล้วก็พฤหัสพฤหัสใหญ่สุดระบบสุริยะเนี่ยเปิดมือถือกัน Solar System Model for Kids ออก Lazada เฉยเลยไม่เอาดูรูปเฉยนี่ไง Mercury Venus สีส้ม Mercury สีแดงเดานะ Venus ดาวอังคารVenus ดาวอังคารไม่ใช่ดาวศุกร์อ่ะ Venus สีส้มดาวอังคารลูกเล็กยูเรนัสกับเนปจูนนี่ผมดูในนี้มันแต่ดาวเสาร์1 2 3 4 5 6ดาวเสาร์ที่6 1 2 3 4 5 6ดาวเสาร์อยู่ที่6จูปิเตอร์อย่างนี้ตรงไหนดาวเสาร์นี่นะยูเรนัสถัดจากดาวเสาร์เป็นยูเรนัสดาวพลูโตเล็กสุด
เนปจูนยูเรนัสสีนี้ป่าววะเนปจูนสีฟ้านะเท่าที่ดูในนี้เนปจูนสีน้ำเงินอะสีนี่อะไรอะมันคลิกบอกว่าวะไม่บอกก็ไม่ใช่นะเรารู้ว่าเอิร์ธหน้านี้จะถูกนี่จะถูกแล้วดาวพฤหัสลองสลับอันนี้ดูยากมากเลยมีอันอื่นไหมเนปจูนสีน้ำเงินเข้มพลูโตดวงเล็กสีน้ำเงินเข้มเนปจูนสีเขียวนี่อะไรดาวอังคารโอ้ยากอย่างมองไม่ค่อยออกมันมีหินอื่นบอกว่าต้องดูมีหินอื่นบอกไม่มีหินอื่นบอกเลยโลก3ถูกแล้ว1 2 3คือที่งงคืออันไหนเป็นอันไหนเนี่ยเราไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนสลับมั่วๆก็ยากขนาดเล็กสุดพลูโตดูขนาดเล็กสุดพลูโตก็น่าอย่างนี้นะลองลงมาน่าจะเป็น Mercury อันนี้น่าจะเป็นวีนัสมาขนาดพอๆกับโลกแล้วก็ยูเรนัสสีฟ้าจูนปุ่มเลยกดป่าวะไม่มีถ้าถูกมันน่าจะวิ่งเลยพยายามดูชาร์ตหลายชั้นเนี่ยมีความรู้อะไรเสริมหรือเปล่าจะมีมันจะเรียงตามนี้แหละเพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันเรียงยังไงยูเรนัสกับเนปจูนเนี่ยกับเนปจูนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดาวพฤหัสกับดาวเสาร์น่าจะถูกแล้วSaturn Jupiter วีนัสมา Mercury วีนัสมา Earth มา Mercury วีนัสมาไม่มีมาสีแดงนะมาดาวสีแดงใช่ไหมมาเป็นดาวสีแดงไม่มีเสียงคลิกเลยด้วยนะเนี่ยแต่นี่มันเป็นมาสีแดงวีนัสสีส้ม Mercury สีขาวคลิกไปดูรูปสิMercury สีส้มวีนัสสีส้มกว่าอะไรอยู่มาสีแดงไง
อู้ถูกเฉยเชี่ยตกใจเลย สลับไปสลับมาถูกเฉย That's it. ได้กุญแจอะไรวะบิ๊กคีย์กุญแจ That ใหญ่ must be William's key. น่าจะเป็นกุญแจขึ้นหอคอยโอเค1 ชั่วโมงพอดีเลยโอ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้เอาไว้ต่อคลิปหน้าก็ได้กุญแจน่าจะเป็นกุญแจขึ้นทาวเวอร์นะ The key to William's study in the อ๋อ นี่ old ไง tower. กุญแจขึ้นทาวเวอร์แล้วเดี๋ยวมาต่อกับพวกนี้ครับเริ่มสนุกกันไปเรื่อยๆแล้วไปเดี๋ยวลืมเซฟโอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับBlack Mirror ปราสาทคฤหาสน์ผีสิงนะฮะไม่ผีสิงหรอกนะอย่าลืมติดตามกันต่อแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ